Salut tout le monde, et bienvenue de nouveau sur notre chaîne. Je suis heureux de nous retrouver une fois de plus pour explorer et apprendre ensemble les enseignements de Dieu, notre Seigneur. Avant de commencer, j'aimerais demander à chacun de laisser dans les commentaires les noms de personnes qui ont besoin de l'aide de Dieu, afin que nous puissions prier pour elles, et de vous abonner à la chaîne pour savoir que vous appréciez nos vidéos. Une forteresse inébranlable. Bien-aimés, c'est avec une grande joie et révérence que nous plongeons dans le psaume 91, un cantique résonnant des promesses divines de protection et de refuge. Ce psaume nous invite à plonger dans les profondeurs de la présence du Très-Haut, où nous trouvons une sécurité et une paix inébranlables. La demeure dans le refuge du Très-Haut. Le psaume 91 commence par une déclaration audacieuse de confiance envers le Seigneur, le Dieu Très-Haut. Celui qui habite dans le lieu secret du Très-Haut et repose à l'ombre du Tout-Puissant, nous dévoile l'image d'une demeure sûre, protégée par la présence divine. Permettez-nous de réfléchir à ce que signifie réellement habiter dans le lieu secret du Très-Haut dans nos vies quotidiennes. La protection contre les dangers connus et inconnus. Le psalmiste, en continuant, peint une image puissante de la protection de Dieu contre les dangers connus et inconnus. Les références au filet de l'oiseleur et à la peste qui rôde résonnent comme une promesse que, sous l'ombre du Très-Haut, nous trouvons une sécurité totale. Comment pouvons-nous appliquer cette promesse au milieu des défis de la vie? La fidélité du Seigneur dans toutes les circonstances. À partir du verset 5, le psalmiste met en avant la fidélité constante du Seigneur. Que ce soit pendant l'obscurité de la nuit ou au milieu des conflits, la promesse est que nous n'avons pas à craindre. Dans ce monde incertain, comment pouvons-nous cultiver une foi qui n'est pas ébranlée par les circonstances, mais ancrée dans la fidélité inébranlable de notre Dieu? Développement, l'intimité avec le Très-Haut. Le choix de faire confiance à Dieu. En approchant de la deuxième moitié du psaume 91, nous trouvons l'accent mis sur le choix conscient de faire confiance au Seigneur. Car tu es, ô Seigneur, mon refuge, proclame le psalmiste. Explorons le sens de faire ce choix délibéré dans nos vies quotidiennes. Comment pouvons-nous cultiver une confiance inébranlable en notre refuge divin? L'engagement de Dieu envers son peuple. De manière touchante, les derniers versets du psaume 91 révèlent l'engagement de Dieu envers ceux qu'il aime. Il promet délivrance, réponse aux prières et longévité. Réfléchissons à ce que signifie vivre sous la promesse de Dieu et comment nous pouvons avoir une relation plus profonde avec lui. La promesse de protection et de communion. En approchant du climax de ce psaume, nous voyons une promesse extraordinaire, la présence de Dieu dans toutes les situations. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et le glorifierai, déclare le Seigneur. Comment pouvons-nous expérimenter plus pleinement la présence de Dieu au milieu des difficultés et comment pouvons-nous le glorifier en toutes circonstances? L'appel à la confiance et à l'adoration. Bien-aimés, alors que nous concluons notre voyage à travers le psaume 91, que cette exploration nous ait conduit à une confiance plus profonde dans le Très-Haut. Puissions-nous répondre à l'appel d'habiter dans le refuge de Dieu, expérimentant la protection et la communion qu'il offre. Que le psaume 91 soit plus qu'un ensemble de mots lus, qu'il devienne une mélodie dans nos cœurs, une expression continue de confiance et d'adoration envers notre Dieu fidèle. Puissions-nous vivre chaque jour sous l'ombre du Très-Haut, trouvant en lui notre refuge et notre force. Que la paix du Seigneur soit avec chacun de vous. Amen. Père céleste, Dieu Très-Haut, devant toi nous nous tenons dans l'humilité et la révérence. Aujourd'hui,
notre cœur déborde de gratitude et de louange en contemplant les vérités magnifiques et réconfortantes du psaume 91. Tu es, Seigneur, notre refuge sûr, notre forteresse inébranlable. Au milieu des vents tumultueux de la vie, ta présence est comme un abri solide, un refuge où nous trouvons paix et sécurité. Aujourd'hui, nous voulons élever nos voix en adoration, exaltant ta grandeur, ta fidélité et ton amour incomparable. Ô Dieu, qu'il est merveilleux de demeurer à l'ombre de tes ailes, expérimentant la protection constante du Dieu Très-Haut. Nous te remercions de nous garder des dangers visibles et invisibles, de nous délivrer des pièges de l'ennemi et de nous envelopper dans ton manteau d'amour et de sécurité. Nos cœurs s'inclinent devant ta grandeur, Seigneur. Tu es le Créateur des cieux et de la terre, le Dieu qui connaît chaque étoile par son nom et qui, pourtant, se soucie profondément de nous. Que l'humilité nous entoure en considérant que, bien que tu sois le souverain de l'univers, tu as choisi de nous protéger et de nous guider avec tendresse. En méditant sur le psaume 91, nous sommes rappelés que nous n'avons pas à craindre les ténèbres qui nous entourent. Cher Père céleste, Dieu de toute bonté et de miséricorde, nous venons à toi avec des cœurs emplis de gratitude et d'adoration. Au milieu des merveilles de la création et de l'immensité de ton amour, nous voulons consacrer ce moment pour exalter et louer ton saint nom. Dieu, tu es digne de toute gloire, majesté et louange. Tu es le Créateur des cieux et de la terre, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Nous contemplons la beauté de ta création et nous émerveillons de ta sagesse infinie manifestée dans chaque détail. Nous te remercions pour ta grâce qui nous entoure chaque jour, pour ta fidélité qui demeure constante, et pour l'amour incompréhensible que tu répands sur nous. Tu es la source de la vie, la lumière dans nos ténèbres, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Seigneur, accepte notre adoration humble et imparfaite. Nous reconnaissons la grandeur de ton être et notre dépendance envers toi. Nous louons ta sainteté, proclamons ta souveraineté et glorifions ta grandeur. Que chaque mot de cette louange parvienne à tes oreilles comme un doux parfum. En moment de joie, nous te louons. En période de défi, nous recherchons ta direction. En instant de tristesse, nous trouvons réconfort dans ta présence constante. Ta grâce est notre refuge, et ta miséricorde nous soutient. Pardonne-nous, Seigneur, lorsque nous ne reconnaissons pas pleinement ta grandeur. Nous renouvelons notre engagement à te servir de tout cœur, toute notre âme et toute notre pensée. Que nos vies soient un témoignage de ton amour rédempteur et de ta grâce transformante. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur, nous élevons cette prière. Qu'elle soit une douce fragrance à tes oreilles et un signe de notre dévotion éternelle. Amen. Seigneur notre Dieu, dans les moments d'obscurité et de désespoir, nous élevons nos voix vers toi, le rocher de notre salut. Comme le psalmiste dans le psaume 70, nous clamons à toi dans notre détresse, implorant ton secours rapide. Que tes oreilles soient attentives à nos supplications, ô Seigneur, et que ta lumière dissipe nos ténèbres. Nous reconnaissons notre dépendance totale de toi et nous nous confions en ton amour infaillible. Amen. Dieu fidèle, nous t'élevons nos louanges au milieu des épreuves, reconnaissant que tu es digne de toute gloire. Comme le psalmiste, nous choisissons de placer notre confiance en toi, même lorsque les tempêtes de la vie rugissent autour de nous. Que notre louange soit un doux parfum à tes oreilles, ô Dieu,
et que notre confiance en ta fidélité grandisse chaque jour. Merci, Seigneur, d'être notre refuge et notre force. Amen. Seigneur de l'espérance, nous te demandons la grâce de persévérer dans la prière, même lorsque les défis semblent insurmontables. Comme le psalmiste, que nous puissions rester fermes dans notre recherche constante de ta face. Accorde-nous, ô Dieu, la persistance pour persévérer dans la prière, sachant que tu entends nos appels. Que notre espérance en toi soit inébranlable, car tu es le gardien de nos vies. Amen. Dieu de victoire, nous te célébrons en tant que souverain suprême, convaincus que, malgré les batailles que nous traversons, tu triompheras. Comme le psalmiste, que nous puissions être assurés de ta victoire finale sur le mal. Que notre foi en toi soit inébranlable, et que nous puissions témoigner de ta puissance libératrice dans nos vies. Nous te rendons grâce, ô Dieu, pour la certitude de notre victoire en toi. Amen. Que ces prières soient une offrande sincère de nos cœurs, ô Seigneur. Que nous puissions trouver en toi le refuge, la louange, la persévérance et la certitude de la victoire. Amen. Seigneur notre Dieu, dans les moments d'obscurité et de désespoir, nous élevons nos voix vers toi, le rocher de notre salut. Comme le psalmiste dans le psaume 70, nous clamons à toi dans notre détresse, implorant ton secours rapide. Que tes oreilles soient attentives à nos supplications, ô Seigneur, et que ta lumière dissipe nos ténèbres. Nous reconnaissons notre dépendance totale de toi et nous nous confions en ton amour infaillible. Amen. Dieu fidèle, nous t'élevons nos louanges au milieu des épreuves, reconnaissant que tu es digne de toute gloire. Comme le psalmiste, nous choisissons de placer notre confiance en toi, même lorsque les tempêtes de la vie rugissent autour de nous. Que notre louange soit un doux parfum à tes oreilles, ô Dieu, et que notre confiance en ta fidélité grandisse chaque jour. Merci, Seigneur, d'être notre refuge et notre force. Amen. Seigneur de l'espérance, nous te demandons la grâce de persévérer dans la prière, même lorsque les défis semblent insurmontables. Comme le psalmiste, que nous puissions rester fermes dans notre recherche constante de ta face. Accorde-nous, ô Dieu, la persistance pour persévérer dans la prière, sachant que tu entends nos appels. Que notre espérance en toi soit inébranlable, car tu es le gardien de nos vies. Amen. Dieu de victoire, nous te célébrons en tant que souverain suprême, convaincus que, malgré les batailles que nous traversons, tu triompheras. Comme le psalmiste, que nous puissions être assurés de ta victoire finale sur le mal. Que notre foi en toi soit inébranlable, et que nous puissions témoigner de ta puissance libératrice dans nos vies. Nous te rendons grâce, ô Dieu, pour la certitude de notre victoire en toi. Amen. Que ces prières soient une offrande sincère de nos cœurs, ô Seigneur. Que nous puissions trouver en toi le refuge, la louange, la persévérance et la certitude de la victoire. Amen. Chers frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur soit avec vous tous. Aujourd'hui, nous sommes ici réunis pour consacrer un temps significatif à l'adoration et à l'exaltation de notre Dieu, inspiré par le psaume 70. J'invite chacun de vous à ouvrir vos cœurs et vos esprits alors que nous plongeons dans la profondeur des Écritures et célébrons le Dieu digne de toute notre louange. Début du discours, la grandeur de Dieu et sa pertinence dans la vie. Frères et sœurs, en considérant le psaume 70, nous reconnaissons immédiatement la grandeur de notre Dieu. Il est le Créateur de l'univers, le Seigneur des cieux et de la terre. Sa grandeur est insondable, sa sagesse est inégalée et son amour est éternel. Le psalmiste nous invite à crier à lui dans nos moments de besoin,
reconnaissant qu'il est notre seule source de secours et de refuge. Réflexion sur les versets 1 à 3, appel à l'aide. Commençons notre parcours d'adoration en méditant sur les premiers versets du psaume 70. Le psalmiste, dans sa sincérité et sa vulnérabilité, crie à Dieu pour obtenir de l'aide. Dans ces moments d'affliction, le psalmiste nous enseigne à élever nos voix vers le Très-Haut. Que cela soit un rappel pour nous aujourd'hui, que même au milieu de nos luttes, Dieu est prêt à nous écouter et à étendre sa main salvatrice. Prière d'adoration et de reconnaissance. Entamons un temps d'adoration à travers la prière. Chers amis, ouvrons nos cœurs dans la gratitude envers Dieu. Remercions pour sa fidélité, pour son amour qui nous soutient chaque jour, même lorsque nous ne le méritons pas. Dieu est bon tout le temps, et tout le temps Dieu est bon. Exprimons notre gratitude pour sa grâce abondante dans nos vies. Réflexion sur les versets 4 à 5, louange et confiance en l'Éternel. Poursuivons notre parcours à travers le psaume 70, où le psalmiste, au lieu de seulement demander de l'aide, exprime aussi louange et confiance en l'Éternel. Même dans les circonstances les plus difficiles, le choix du psalmiste est de louer Dieu. Que cette attitude de louange imprègne nos propres vies, quelles que soient les tempêtes que nous affrontons. Moment de louange par le chant. Entrons maintenant dans un moment de louange à travers la musique. Les paroles que nous chanterons sont une expression de notre dévotion envers Dieu. Permettez à ces chants de remplir cet endroit avec l'adoration qu'ils méritent. Réflexion sur les versets 6 à 8, persévérance dans la prière et espérance. Avançons dans notre réflexion, où la persévérance dans la prière et l'espérance sont présentes dans les versets 6 à 8. Le psalmiste nous inspire à être persévérants dans notre recherche de Dieu, confiant qu'il nous entend. Considérons comment nous pouvons cultiver une vie de prière constante, maintenant l'espérance même dans les situations les plus difficiles. Prière d'intercession. Unissons-nous maintenant dans une prière d'intercession, les uns pour les autres, pour les besoins du monde et pour l'expansion du royaume de Dieu. Invitons le Saint-Esprit à guider nos paroles et nos intercessions. Réflexion sur les versets septembre 2013, la certitude de la victoire. Nous atteignons le point culminant du psaume 70, où la certitude de la victoire est proclamée. Le psalmiste, confiant dans la souveraineté de Dieu, déclare que même au milieu des tribulations, Dieu triomphera. Que cette vérité résonne dans nos cœurs, renforçant notre foi et notre espérance au milieu des défis que nous affrontons. Prière de clôture, engagement de foi et louange. Chers amis, à mesure que nous clôturons ce temps spécial d'adoration et de réflexion, que nous sortions d'ici engagés à faire confiance au Seigneur dans toutes les circonstances. Que nos vies deviennent un témoignage continu de la grandeur de Dieu, reflétant sa lumière et son amour dans un monde qui en a grand besoin. Louons ensemble le Dieu qui est digne de tout honneur, de toute gloire et de toute louange. Ainsi soit-il. Amen. Que la grâce et la paix du Seigneur soient avec vous tous. Merci beaucoup de partager ce moment d'adoration avec moi. Chers frères et sœurs en Christ, c'est une bénédiction d'être réunis dans cette sainte assemblée pour explorer les profondeurs de la parole de Dieu, spécifiquement à travers le prisme du psaume 23. Ce psaume est un joyau précieux qui nous guide à travers les pâturages de la confiance et de la certitude, tandis que nous réfléchissons sur le soin constant de notre bon berger. Commençons notre voyage en explorant les premiers versets du psaume 23, qui nous présentent Dieu comme notre berger,
celui qui prend soin de nous avec un amour inébranlable. Versets 1 à 2. Dieu, notre berger et pourvoyeur. Dans notre louange, nous reconnaissons que Dieu est notre berger et rien ne nous manquera. Dans un monde souvent marqué par la pénurie et l'anxiété, le psaume 23 nous rappelle la suffisance de Dieu pour pourvoir à tous nos besoins. Prions maintenant, en exprimant notre reconnaissance pour Dieu en tant que notre berger aimant. Priere dedicanescens. Père céleste, nous te remercions d'être notre berger, celui qui nous guide, soutient et pourvoit. Nous te louons pour ta fidélité inébranlable et pour ne jamais nous abandonner, même dans les vallées les plus sombres. Accepte notre gratitude, Seigneur, et que nous puissions suivre ton appel avec des cœurs reconnaissants. Au nom de Jésus, Amen. Versets 3 à 4. Conduite et consolation divine. Le psaume 23 nous conduit à la contemplation de la conduite et de la consolation divine. Même dans les situations les plus difficiles, Dieu est avec nous, nous guidant de sa main aimante. En ces moments, nous pouvons trouver du réconfort dans sa présence constante. Prions maintenant, cherchant la direction et le réconfort de notre Père céleste. Prière pour la conduite divine. Seigneur, nous reconnaissons que, en toi, nous trouvons la vraie direction pour nos vies. Nous demandons que ta lumière guide nos pas, éclairant le chemin devant nous. Que nous puissions avoir une confiance totale en ta sagesse, comprenant que ta volonté est toujours bonne, parfaite et agréable. Conduis-nous, Seigneur, aujourd'hui et toujours. Au nom de Jésus, Amen. Prière pour le réconfort en temps de difficulté. Père, dans les moments de tristesse et de désespoir, nous cherchons ton réconfort. Le psaume 23 nous assure que même dans les vallées les plus sombres, nous n'avons pas à craindre, car tu es avec nous. Verse ton baume de paix sur ceux qui traversent des moments difficiles. Que ta présence apporte du réconfort et de l'espoir. Au nom de Jésus, Amen. Versets 5 à 6. Banquet de la présence divine. Dans la seconde moitié du psaume 23, nous trouvons une belle image de Dieu préparant un banquet pour nous en présence de nos ennemis. Ces versets nous invitent à expérimenter la joie et l'abondance qui découlent de la communion intime avec Dieu. Prions maintenant, exprimant notre gratitude pour le banquet spirituel qu'il nous offre. Prière de gratitude pour le banquet spirituel. Seigneur, devant ta table, nous sommes invités à nous délecter dans ta présence. Nous te remercions pour ce banquet spirituel, où nous trouvons la nourriture pour nos âmes. Que nos vies soient le reflet de la joie et de l'abondance qui viennent de vivre en communion avec toi. Accepte notre gratitude, Père céleste. Au nom de Jésus, Amen. Application personnelle, appliquez le psaume 23 à nos vies. Maintenant, appliquons les vérités du psaume 23 à nos vies. Comment pouvons-nous vivre plus pleinement dans la confiance de notre bon berger? Réfléchissons à nos propres parcours spirituels et prions pour une plus grande soumission à la volonté de Dieu. Prière pour une vie de confiance. Père céleste, en méditant sur le psaume 23, nous reconnaissons notre besoin de te faire confiance plus pleinement. Pardonne-nous douter parfois de ta provision et de ton guide. Accorde-nous la grâce de te faire confiance plus profondément chaque jour, sachant que tu es fidèle et digne de confiance. Au nom de Jésus, Amen. Verset 6. Demeure éternelle dans la maison du Seigneur. Nous arrivons à la fin du psaume 23, où nous sommes assurés que nous habiterons dans la maison du Seigneur pour toujours. Cette promesse nous porte vers l'attente de notre demeure éternelle auprès de Dieu. Prions maintenant, anticipant le jour où nous serons pour toujours dans la présence du Seigneur. Prière pour l'espérance de la demeure éternelle. Dieu éternel, nous attendons avec espoir le jour où nous
Prière de confiance en Dieu, notre berger. Seigneur notre berger, nous nous tournons vers toi avec des cœurs reconnaissants que tu es notre guide fidèle. Comme le berger prend soin de ses brebis, prends soin de nous, protégeant et guidant chaque pas de notre chemin. Que nous puissions avoir confiance en ta sagesse et en ta providence, sachant que rien ne nous manquera avec toi à nos côtés. Amen. Prière de reconnaissance pour le repos en sa présence. Père céleste, nous te remercions pour les pâturages paisibles que tu prépares pour nous. Dans ces moments de repos spirituel, aide-nous à nous approcher de toi avec un cœur calme et reconnaissant. Que nous puissions expérimenter la tranquillité qui découle de notre communion avec toi, sachant que tu nous restaures et nous renouvelles. Amen. Prière de consécration à la volonté divine. Seigneur, en tant que brebis de ton troupeau, nous nous consacrons à ta volonté. Que nos cœurs soient alignés sur ta direction, acceptant humblement le chemin que tu nous traces. Nous renonçons à notre propre compréhension limitée et plaçons notre confiance en toi, sachant que tu nous conduiras toujours vers ce qui est bon. Amen. Prière de réconfort dans les vallées sombres. Dieu de réconfort, lorsque nous traversons les vallées sombres de la vie, sois notre lumière et notre abri. Que ton esprit nous console et dissipe nos craintes. Rappelle-nous que même dans les moments difficiles, tu es avec nous, apportant ta paix qui dépasse toute compréhension. Amen. Prière de gratitude pour l'abondance spirituelle. Seigneur, nous te louons pour le festin spirituel que tu nous offres. Que nos cœurs débordent de reconnaissance pour l'abondance de ta grâce et de ta vérité. Comme tu prépares une table pour nous, que nous puissions participer pleinement à ce banquet de communion avec toi, goûtant et voyant que tu es bon. Amen. Prière d'espérance pour la demeure éternelle. Dieu éternel, nous plaçons notre espoir en ta promesse de demeurer éternellement dans ta maison. Alors que nous marchons sur cette terre, garde nos regards fixés sur la perspective de l'éternité avec toi. Que cette espérance nous inspire à vivre avec un but céleste et une confiance inébranlable en ta fidélité. Amen. Que ces prières, inspirées du psaume 23, soient une expression sincère de notre confiance, de notre reconnaissance et de notre espérance en Dieu. Amen.